Uas nyob zoo na, nyob zoo. Hnub no kuv yuav tuaj muab kuv txoj dej txoj num coj los tham, coj los nthuav qhia hais tias yog kuv ua li cas, kuv pib yog pib li cas, kuv ua yog ua li cas, es kuv thiaj li yog tus tswv, es sawv daws thiaj li tsis yog tus tswv. Thaum kuv los pib cov dej num no no mas kuv pib raws li nram qab no. Kuv yuav muab tham kom meej meej rau txhua leej txhua tus nyob rau hauv luag hais tias vaj loog cag leeb keeb koom haiv kom to taub kom pom hais tias sawv daws txhob tham lus kom dhau kuv txoj cai na. Vim hais tias kuv pom hais tias sawv daws tham lus dhau kuv txoj cai lawm, mas nej tsis paub hais tias kuv pib los ua tus tswv no mas kuv kho kuv tus cwj pwm, kuv hnav ris tsho Hmoob txhua txhua lub caij txhua txhua lub sij hawm. Qhov no qhov ib na. Qhov ob, kuv los mus sau kuv cov ntawv na, mas txhua yam txhua tsav thaum kuv paub hais tias yog li cas rau li cas ces kuv muab sau cia os. Qhov peb, yog thaum kuv los tuav tau txoj cai lawm kuv yuav tau los hais, yuav tau los muab teeb tseg zwm cia na. Qhov plaub, yog thaum kuv los ua neeb, ces kuv yuav tau nco kuv cov lus tau cog tseg hais tias kuv yog tus tswv no na, mas kuv thiaj li muaj txoj kev los mus ntsuam, los mus tshawb, los mus nrhiav, los mus ua neeb, mus tos, mus qhib, mus luag hais tias nim no txo kom peb tsoom Hmoob lub neej no rov qab sawv na yog. Ces yog li no mas kom nej nkag siab. Thaum zoo li no lawm ces kuv ua los mus tau ntau lub xyoo na, mas kuv thiaj li mam li paub hais tias yuav nquam tus nywj yog nquam li cas. Hu ua Hmoob lub neej ces yog tsis los nquam tus nywj ces yeej pib tsis tau li no los mas, hais li no los mas. Los nquam tus nywj no ces txhais tau hais tias ua ntej ntawd mas yus twb pib daws yus cov teeb meem los ntawm lub ntiaj teb no mas tsis muaj tus coj, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj nom muaj tswv no los mas yog. Mas yus yuav ua ib tug coj no mas yuav tau daws yus cov teeb meem, yuav tau los mus ua qhib cov uas kev phem kev qias ntawd. Thov txim na, los ntswg kawg nkaus li. Ces yog li no no ces thaum kuv los mus daws li no no ces ua cas kuv yim daws yim paub, yim daws yim txawj, yim daws yim ua tau no los mas. Thaum kuv los daws kuv cov teeb meem li no tag no ces kuv thiaj li muaj qhov hais tias paub qhia txog hais tias mus kaw av ne tau qhov twg, zoo qhov twg no na. Kev mus kaw av, kev ua kev cai kaw av no mas yog ib qho zoo heev, yog ib qho muaj pov thawj, yog ib qho cog lus tseg, yog ib qho uas no uas yus muab tej teeb meem ntawd coj los mus zwm, coj los mus tso rau daim av no tuav tseg no ces txawm yog muaj qhov tseeb tseeb hais tias yog yus los mus zais yus txoj koob txoj hmoo es kom niam thiab txiv, me toj me av ntawd nrog tuav tseg, nrog lees nrog paub, nrog ua txha nqaj qaum no los mas. Yog yus yuav ua tus coj yuav ua ntuj peeb neeg ces yuav tsum tau los mus kaw av, yuav tsum tau los mus zwm tseg rau av niam no tuav cia ua ntej no na. Kuv mas kuv paub li no na. Ces kuv txoj kev ua neeb no no mas nws muaj peb yam zoo zoo. Yam ib, yog tuav tau Hmoob lub neej tag nrho los mus rau ntawm lub hauv paus uas kuv yog tus tswv, kuv muaj uas ntaj neeb, muaj lub vaj loog koov tsuas, muaj lub vaj loog lawv hais tias tuav daim av no nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuv muaj twj neeb twj yaig, kuv muaj nruas xob nruas zaj, muaj qeej, muaj luag hais tias txiab neeb txiab toog txiab hlau, muaj cov kuab muaj tsuas, muaj ntau yam Hmoob, me nyuam Hmoob cov uas txawj neeb ntawd ces yeej muaj cov ntaj neeb nyob ntawm kuv lub tsua neeb tag nrho. Mas kuv hais li no, ces ntawm kuv li mas kom nej nco zoo na, nej ua tsis tau kuv txoj dej num, kuv ua tsis tau nej txoj dej num, tab sis tus pib tus ua kiag tus los nquam tus nywj yog kuv. Ces txhais tau tias kuv txoj dej num no mas loj heev na. Thaum kuv los ua cov dej cov num no kom puv qib puv dua, puv li uas lawv tias 2000 xyoo ntawd no ces yuav tau pib no na, ces kuv pib os. Ces yog li ntawd ces los mus txog ntua rau uas lawv tias 2003 yom, no ces yuav kom yuav poj niam tso, yuav kom mus tos tus poj niam los tso no na. Ces yog li no mas kuv twb ua peb xyoos lawm ces txog rau xyoo 2003 no mas yuav tsum mus yuav tswv ntuj tus ntxhais ntawd coj kom tau los mas thiaj li pub nquam tus nywj no. Kuv mas kuv muaj qhov zoo li no, mas kuv txheeb ntaub txheeb ntawv mus pem ntuj mas deeg daws tshwm plaws ntag na. Txheeb mus rau tom poj thiab yawm teb chaws los luag tias nthuav qhia meej meej tseeb tseeb hais tau yog yog raug raug li os. Ces thaum ua li no tiav lawm no ces kev saib koob saib hmoov los mus ntsuam xyuas txog tib neeg no ntau noj ntawv haus pom los yog kev nom kev tswv kev vaj kev hwv pom tej no no ces kuv paub meej meej li os. Hais txog kev saib yeeg, saib xyab los paub npaum li ntawd, saib tswm ciab los paub npaum ntawd, los mus khav kuam los paub npaum li ntawd, los mus uas muab luag hais tias neeg tsa tes es cia li paub los muaj li no na yog. Kev tsa tes no mas tsis zoo lam tsa os, yog muaj kev muaj cai mas thiaj li ua tau no na. Ces dhau qhov ntawd ces los mus saib phaib na, los mus muab nyiaj tuav tso rau ntawm lub lam hwj es tso ib co txhuv es muab lub lam hwj tso rau ntawd, muab lub nyiaj txiaj kis laus coj los tso rau ces teg sawv tsees zoo ib yam tsawv neeb no mas yog. Ces cov no los mas npliag tiag tiag, txawj tiag tiag. Ces dhau ntawd kuv tig los saib phaib, saib phaib no mas zoo li tias ntes tau tag nrho 100 tsav yam na, 78 daim phaib no no ces ntes kom tau peb daim xwb no. Mas qhov no yog qhov uas tseeb tseeb li na, muaj 78 daim phaib no mas kom ntes peb daim xwb no na yog. Mas kev tuaj saib koob saib hmoov no mas yuav tsum yog saib sij hawm os, sij hawm yog mas thiaj li tau os. Sij hawm tsis zoo, lawv tuaj sij hawm tsis zoo no ces tsis tau na, qhia nej paub na. Mas nws zoo li no. Thaum ua li no lawm no ces kuv thiaj li rub los mus uas hais tias thaum kuv mus tos kuv poj niam no ces yog xyoo 2003 hnub tim 22 ntawd no mas yog, kuv thiaj li mus tos poj niam nyob rau ntawm tiaj rhawv zeb av xeev khuam no mas. Ces thaum kuv mus tos poj niam no ces thaum kuv mus txog tid no ces kuv muab tau ib tsab ntawv muaj peb nploog rau uas kuv tus muam uas niam Nkaj Neeb no thiab tus yawm yij ntawd nqa mus rau kuv poj niam nyob nram Npab Ha Him na yog, ces thiaj kom tuaj ntsib kuv no los mas. Tuaj ntsib kuv no ces kuv thiaj li txheev, ces dhia ua niag pij pooj pij pooj hauv lawm kuv tus kwv nim no Ntxoov Vaj tsev. Kuv thiaj tias, O, koj mob neeb ntev los lawm sav? Kuv mob ntev los. Ua cas koj tsis ua neeb li? Ua tsis tau li. Kuv thiaj tias, O, quaj dhev quaj dhev quaj dhev li lawm. Ces koj txhob quaj, kuv los lawm. Cia kuv muab ntsuam xyuas kom tas kom kawg seb koj ntawv nyiaj keeb puaj txwm puas muaj na. Yus twb paub tias yog los yuav tau hais cov lus li no thiaj tsis txaj lub ntsej lub muag rau sawv daws no na yog. Ces sawv daws saib coob coob na. Mas kuv los mus muab ntsuam xyuas txhua yam, mas yeej yog hais tias me nyuam neeb qhib los lawm tiag tiag mas yus paub tiag tiag. Thaum zoo li no kuv thiaj li tau muab txoj kev neeb kev yaig coj los mus qhib tag nrho ib puas tsav yam ces thiaj li paub hais tias yog. Ces kuv thiaj li coj nws tawm nraum zoov kom mus seev suab hais ib txog kwv txhiaj saib puas yog tus pem ub. Ces mus seev suab tas los kuj yog tus pem ub no. Ces dhau ntawd ces kuv thiaj teem hais tias, ua li no na, koj rov qab mus tsev mas koj mus hais koj niam koj txiv, koj mus hais nej tus nais npab mas kom lawv tso cai mas ib ntsis tsaus ntuj kuv los, mas kuv yuav coj koj ua neeb seb koj puas yog kuv tus poj niam os. Yog hais tias kuv coj koj ua peb thaj neeb koj raws tau kuv es koj twv tau kuv cov kev txawj kev ntse, koj paub txog kuv txoj kev neeb kev yaig ces kuv yuav koj na. Ho yog koj tsis paub ces kuv coj koj ua ib thaj xwb ces kuv paub lawm. Thawj thawj thaj neeb ces kuv coj koj ua ces kuv paub kiag lawm hais tias yog li cas rau li cas. Ua li. Ces npam no ces kuv thiaj li tau ua npaj no na yog, kuv thiaj li tau npaj ces thiaj li mus no los mas, mus ces peb thiaj li mus ces mus ua neeb, tsis tau hais dab tsi li. Mus txog ces cia li mus ua neeb no los mas. Mus ua thawj thaj ntawd ces kuv poj niam tsis hu nkauj neeb li. Poj niam mas cia li muab kuv khaws, cia li muab kuv nwj, cia li muab kuv txhom. Wb los hais txog cov teeb meem uas txiv neej yuav niam yau no mas yuav poj yuav sev coob no los mas yog wb los mus sib hais cov no ces poj niam los poj niam zoo tsis txaus thiab no mas tos peb cov txiv neej laus cov Hmoob laus ntawd pheej yuav niam yau no mas qhia los nws tsis lees ua neeg zoo li no los mas yog. Ces poj niam los mus hais cov plaub no, ces wb los sib hais sib hais cov plaub no. Ces ua neeb tag ces kuv thiaj tias koj tsis tuav kuv txoj cai ces hais li no na, kuv yuav rov qab mus lawm puag pem Phoo Xa Vam, ces koj nyob na, mas tag kis sawv ntxov ntxov os, hmo no koj pw, koj hnav ris tsho Hmoob os pw os, mas tag kis mas koj sawv ntxov mas koj ntxuav muag tsuag tag nrho mas koj los ua neeb. Qaib qua laws koj los ua, mas yog koj ua tau koj hu tau kuv cov nkauj neeb tiag tiag ces kuv li rov qab los, yog koj hu tsis tau kuv cov nkauj neeb ces kuv tsis los lawm na. Cov lus mas tham li no. Ces yog li no ces kuv thiaj li mus sawv tsees ces kuv thiaj li mus xyuas lawv noj tsiab peb caug lawm ces kuv thiaj mus xyuas lawv noj tsiab. Ces kuv mus tham hluas nkauj lawm tias tsam sij hawm tas ces nrhiav tsis tau kuv tus poj niam lauj. Kuv thiaj mus rau tom tshav pob lawm. Ces tus dab tsi niam Txooj Lauj Vaj no thiaj li yog ua kuv yawm txiv Faiv Ntaj no tus muam nkauj ntxawm na, thiaj li khiav khiav tuaj co co tes rau kuv tias, Siv Yis, Siv Yis, koj los tom no kuv hais koj. Kuv tias, Koj muaj lus dab tsi os? Thov txim, thov txim, peb Hmoob txom nyem txaus lawm. Nag hmo koj tau hais li ntawd rau peb tus ntxhais ua neeb lawm lauj, tuav tau koj cov nkauj neeb lawm lauj, mas koj txhob ua li koj, peb Hmoob txom nyem. Lo lus kiag ces hais li no na, sawv daws hnov. Ces kuv cia li tso plhuav cov niag hluas nkauj ntawd tseg ces kuv cia li los. Ces kuv los ces txawm hais li no, peb Hmoob txom nyem txaus lawm, koj hais li ntawd mas peb tus ntxhais ua neeb lawm lauj, es tuav tau koj cov nkauj neeb lawm mas koj yuav tau rov qab mus, hnub no tsaus ntuj koj tau rov qab los. Kuv thiaj tias, Yog li no ces ua li no, kuv mam npaj tso ib me ntsis, kuv mam li rov qab los na. No ces peb thiaj li los npaj ces ib ntsis tsaus ntuj ces peb thiaj li rov qab los raws li hais. Thaum peb rov qab los no ces los ua neeb ces hu tau tau kuv cov nkauj neeb lauj. Hu tau tau kuv cov nkauj neeb lawm. Kuv txheev kiag tias Tshee tos li vaj los xib hwb xyuas laim paj mas tim txwv tim fab tim meem, xwm fab xwm meem pem ntuj ces tawm zos plaub tug txoov no, tim fab tim meem, xwm fab xwm meem pem teb tawm zos plaub tug txoov tswb. Nthe qho rau niam thiab txiv ua nkaus ntos teg tub nraug taw nkaus qhib ncaus nraug qhib los, nthe qho rau niam thiab txiv nkawd lam lim tub txiav txim nkawd tseem xeeb siv yig ntuj neeb nqe nroog rau nruab tham tsaws ntuas rau ntuas ntxheev, yub los no pas ntshiab hauv dej zag ntawm hauv plag no, yuav qhib kab los cov vaj siv yim nrhiav nyab ua qhib kev los rau vaj siv yim yuav poj niam mus ua niam tsev os. Siab faj tis txais pes ceeb hov lim lim txais thoob theeb tuav tsho tis lwm tsho theeb tuav tswb tso lwm tswb peeb, niam pheej ntug txiv pheej teb nkauj ntsum ntaj lig hauv zaj txig zaj laug zov qhov dej sau zaj kub zaj kaus, zaj kuab toom kuab hlub, zaj hluav taws liab hluav taws ntsuab hluav taws dam hluav taws xiav hluav taws txaij hluav taws dub, sab mij caj mij taj mij mej naj puab laj puab yiaj xij mij cuaj kaj cuaj txwv. Sawv theeb txog li tsoom nom tsoom tswv tsoom vaj tsoom hwv, niam thiab txiv lauj, looj sa sawv toj vam tsheej yim pej yim thaij txuj zeej txhais koob txuj to zaj txais koob txuj ci, txog keeb txog tias txog yim txwv lawm hnub no yuav los qhib kab los pab thiab qhib kev los coj, zaum no sib yig yuav los nrhiav nyab coj mus ua teb ua chaw, coj mus txhim teb kho chaw, mus kho lub ntuj kho lub ntiaj teb. Zaum no txog keeb txog tias txog yim txwv mas thov tus hlob tus yau nqis nruab nroos tsaws nruab ntuas na, tuaj nrog saib nrog xyuas pem ntuj mas tshaj txuj pem teb tshaj ci, yog muaj hauv paus luag hais tias tsis yuam kev tsis ntsuam, luag tias tsis ua daj rau luag nuam tsis ua dos rau luag xyuas, yog muaj tseeb tseeb muaj ntaub muaj ntawv los ua txij ua nkawm mas kom thov kom sawv daws los qhib los xyuas seb puas yog tseeb puas yog muaj tiag tiag. Txoj kev ntoj yaig no mas ntoj neeb kom tseeb ntoj yaig kom txhua. Hais mas kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib txi, yog nws yeej muaj ntaub muaj ntawv los ua kuv txij kuv nkawm mas kom qhib tshav ntuj nrig lawm. Tooj yog tooj, hlau yog hlau, nyiaj yog nyiaj, kub yog kub. Ces ua mus ces txais nkaus ntag lauj. Thaum los txheev li no txais nkaus ntag lauj, txais nkaus ntag, txais nkaus lawm ntag, txais nkaus ntag, nws hais kiag tod, hais kiag tod, hais kiag tod ntag no lauj. Ces ua sib hais mas muaj ceem tiag tiag. Ces ua thaj thib ob na, thaj thib ob na, ua ib tag hmo txaus nkaus. Ces kuv thiaj hais li no, tag kis na kuv rov qab los thiab na. Kuv los ua thaj, tag kis tag thiab mas peb mam li tham hais tias, peb mam li nrhiav neeg txwj neeg laus los mus tuav txoj cai es mam tham hais tias tshoob kos mas yog kuv coj koj wb ua tau peb thaj neeb es koj txawj lawm mas kuv tsis ua, kuv tsis qhia koj ntxiv os. Mas koj ua koj kom koj cov neeb puv mas ua rau lub hlis puv mas koj txawj heev lawm. Ib hnub ob thaj, ib hnub ob thaj ces koj txawj heev. Ces yog li no mas kuv mam li yuav koj, kuv mam li ua, yog koj ua peb, kuv coj koj ua peb thaj es koj npliag npliag koj txawj txawj koj paub paub lawm no ces koj thiaj yog kuv tus poj niam os. Mas hnub thib plaub ntawd no ces kuv mam li los ua txo dej txo cawv, mam li los txo nqaij txo hno ces peb mam sib tham mas kuv mam li yuav koj. Ua li ces hnub thib peb ntawd rov qab los ua thaj neeb ntawd tiav tag. Wb los sib hais txog txoj kev thaum ntuj tsim teb raug ntuj txoov teb xeeb, keeb chiv huam yuaj vaj siv yim ntuj neeb yog, ces cov no los sib hais tag nrho. Ces kuv thiaj li los mus txheev txog hais tias, txheev txog li nkawm Luag hais tias qhua nom qhua tswv, mooj sob mooj seej, yob sob yob seej, los ua kaus tooj kaus hlau, los roos los thaiv los puag, los pov los puag, los saib los xyuas, hnub no yog txij yog nkawm lawm. Mas thov kom niam thiab txiv lauj, luag hais tias ceeb sab muaj laj thuaj cub, ceeb sab muaj laj thuaj saw, soov cej txheej txhais xov tsum txhais, lauj tim xob xob txhab pa, tsoom qhua nom qhua tswv, mooj sob mooj seej, yob sob yob seej, pem ntuj plaub tug txoov nom, pem teb plaub tug txoov tswv, kom nej nrog nthuav kaus tooj kaus hlau los roos, muab yeej koob yeej huam coj los nrog, luag tias kho los nrog pov nrog puag, los nrog tiv thaiv txhua lub caij tsis qaij txhua lub nyoog tsis qaug. Hnub no mus rov tom ntej mas yog txij yog nkawm lawm kuv yuav yuav. Mas kom niam thiab txiv tuav txoj kev txoj cai ntawm no los mus sawv cev rau na. Mas kom tsis pub qaij tsis pub qaug tsis pub dab phem nuj phem tuaj rhuav tshem kuv tus txij tus nkawm ntawm no. Mas kaj ntug tag kis muaj lo lus peb yuav los hais rau niam txiv mloog no lauj. Ces yog peb yuav los hais tshoob no, peb yuav los hais li peb Hmoob, kuv yog neeg qaum ntuj, kuv poj niam yog neeg qaum ntuj ces wb tsis pub ua tshoob li ntiaj teb ua, tsam dab paub no. Ces hais li no tag na, ces thiaj li los ua thaj neeb ntawd tag ces thiaj li hais tias tag kis na peb los na. Mas tag kis ces sawv ntxov ntawd ces nej txhob mus dab tsi os, mas peb yuav los nrog nej hais txog kev tshoob kev kos no los mas, ces peb thiaj tuaj. Nej nrhiav ob tug neeg nyob tos na, mas kom niam txiv muaj hauj lwm dab tsi los txhob mus, qhov twg es nyob tos peb yuav los hais nej tus ntxhais na. No na ces peb thiaj los hais. Los hais ces cov niag Hmoob ntawd los ruam ruam thiab los mas, los hais ces kuv poj niam los hais ces kuv poj niam txawm ua, nim no thaum peb los hais ntawd ces poj niam, kuv txawm kom los keeb lus no ces poj niam tsis keeb lus, los mloog mloog tas xwb ces kuv txawm hais rau lawv tias tus no mas yog kuv tus poj niam puag thaum ntuj tsim teb raug na. Es kuv los zaum no no ces kuv yuav tos nws mus rau sab teb chaws niam dav qhov dej saus mas kuv mam li rov qab kho tiv los. Mas zoo li hais tias yog wb los kho lub neej rau Hmoob no ces wb yuav tsis ua tshoob ua kos li tsheej tam sim no niaj hnub ua na, mas wb yuav muab cov lus zoo zoo coj los rau nej mloog xwb tso. Tej zaum yuav muab nqe mis nqe hno li cas los kuv yog tus siv yim ces kuv mam muab rau nej. Kuv mas kuv hais li no, cov lus mas nim no kuj tseem tuav qees os, ces dhau li no ces ua li lauj no na. Ces hnub no ces peb los ces peb txawm los hais ces hais tsawb nraim, peb muaj peb nqe lus. Nqe ib, ces kom niam thiab txiv zam lub txheej zam lub txim. Peb yuav tsis hais li neeg ntiaj teb no hais, mas peb yuav muab lo lus tseeb lo lus meej hais tias wb yog ob tug los kho Hmoob txoj kev ntseeg txoj kev neeb kev yaig no mas yog siv yim yuav los ua teb ua chaw, yuav los kho me tub me nyuam lub neej mus rau hnub tom ntej no los mas yog. Kuv mas kuv hais li no, ces poj niam, kom poj niam los keeb lus no ces poj niam txawm khiav mus lawm. Ces npam no ces lawv txawm los keeb lus ces lawv hais li no, yuav li nej hais los tau, tsam no ces nej tus tub los tsa tau peb tus ntxhais txawj neeb lawm ces yog nej yuav ces peb muab rau nej, yog nej tsis yuav ces peb yuav tsis txaus siab rau nej no. Yuav ntag, yog los ntag, txheeb ntaub txheeb ntawv yog lawm, peb yuav ntag, tab sis mas hais li no, kom niam txiv ua lub siab loj, es nkawd yog ob tug yuav los kho peb sawv daws ces hais li no na, Siv Yis yuav kom muab 1000 rau niam thiab txiv nqe mis nqe hno, muab 1000 rau tus ntxhais tuav tsev, es tus ntxhais tau muas rau niam thiab txiv tsev neeg noj, ho muaj 1000 ces Siv Yis yuav muab rau Siv Yis poj niam kom coj mus leg ntaub leg ntawv no na. Hais li no ces 3000 xwb, 1000 ces lub ntuj, 1000 ces lub ntiaj teb no, 1000 ces ntawm daim av no sab tod mus rau poj yawm no. Tham li no ces lawv tsis txaus siab lauj, lawv yuav yuav 5000 no los kom muab kiag rau lawv niam txiv roj ntsha no ces kuv tias ua tsis tau li ntawd. Kuv twb tsa tau nej tus ntxhais Txawj Neeb lawm mas kuv tias kuv hais li cas nej ua li ntawd, hnub tom ntej kuv yuav pab nej no na yog. Ces hais ces lawv ua niag xyuam xyav lawm lauj. Ces niag poj niam tseem ho khiav mus nkaum hauv txaj thiab no ces zoo li tsis haum kuv lub siab no mas yog, zoo li tias lawv yog neeg dag neeg phem no los mas yog. Ces kuv npau taws kuv thiaj khiav rov qab los rau tom tsheb no. Ces npam no ces lawv sib hais, peb twb ua ib nyuag rooj noj rooj haus do dig rau lawv thiab. Ces kuv poj niam tsis quav ntsej ces thaum peb khiav los lawm no ces niam tais txawm cia li zoo li hais tias peb yuav tsis yuav lawv tus ntxhais no los mas, hais kiag li no mas, lo lus tseeb tseeb, tsis paub cai ces yuav tsis yuav lawv tus ntxhais no los mas. Ces kuv sawv tsees khiav los lawm ces niam tais txog ntua ntawm tag ces nyob tom lub tsev mov. Ces peb khiav los txog ntua ntawm lawv tsev, lawv kauj xi mas no sab tom no. Ces niam tais sawv tsees los txais nkaus kuv kev ces khawm nkaus kuv ces kuv ib ce cav ceeb tag thiab cav ua ib ce ua pob qav kaw tag. Peb txiv neej no mas yog ib tug poj niam laus cia li los muab yus khawm nkaus es muab yus tshom li ntawd no mas yus, kuv yog Siv Yis na yog. Ua li ntawd ces kuv cia li txaj muag, kuv cia li ib ce cia li ua pob qav kaw tag nrho li no na. Nws hais kuv li no, yog koj tsis yuav kuv tus ntxhais ces kuv tus ntxhais tuag mas yuav muab nog lub txim rau koj ris no na. Kuv tias yuav xwb tab sis mas nej tsis ua li qhov kuv hais. Ces yog li no ces kuv thiaj li xav hais tias yog nej tsis ua li qhov kuv hais ces kuv thiaj li tsis pom qab hais tias yuav yuav los tsis yuav no na yog. Yuav na, yog koj tsis yuav kuv tus ntxhais yog tuag mas muab koj tiv qab txiag ntag na. Koj los tsa nws Txawj Neeb lawm koj mus yuav lwm tus mas tsis tau no na yog. Rau qhov lawv yeej pom hais tias kuv muaj ntau leej ntau tus cov ntxhais uas tuaj twv txuj ntawm kuv thiab no na yog. Ces kuv thiaj li hais tias yuav ntag tab sis mas nej puas ua li qhov kuv hais no na yog. Ua lauj no ces kuv thiaj li, niam tais ntog nrov poog na, ces kuv cia li ua tus nws nruj ntiaj li lauj. Ces lawv thiaj tias yog koj tsa tsis tau niam tais sawv mas thiab koj tsis yuav peb tus ntxhais ces peb muab koj nrhiav teeb meem rau koj ntag. Kuv tias ua, yuav mus ua dab tsi li ntawd, kuv hais lus nej twb tsis yuav ne. Ces thiaj li muab sib tham sib hais ces lawv thiaj tso tau ib khob kua mis los kuv thiaj li muab txheev ces muab rau niam tais haus ces niam tais rov qab sawv. Ces dhau ntawd ces kuv poj niam cia li sawv tsees los, ces cia li los muab kuv, kuv khiav mus rau tom tsheb lawm na. Ces cia li muab kuv khawm tom tsheb ces tias yuav yuav ces kom yuav tsis txhob chim chim, nws los lawm kom mus no ces thiaj li coj nws los. No, yog twb ua rau kuv chim lawm, mas muab tham tias tsis paub cai no mas tsev neeg ntiaj teb no mas tsis paub cai no mas. Kuv yog Siv Yis mas kuv hais li cas mas ua li ntawd no yog. Yuav muab tham qhov no ces yuav raug rau niam tais Dawb Muag thiab yawm txiv Cav Qhuav na. Ces no mas niam poj Saub thiab txiv yawm Suab yeej ua tias koj yawm txiv Cav Qhuav na thiab koj niam tais Dawb Muag na no na yog. Yeej hais li ntawd no. Ces yog li no ces thiaj li tau muab coj los lawm, coj los lawm ces thaum peb tag kis ces thiaj li tus txiv ntxawm Txooj Suav no mas yog tus coj plaub ntawm lawv tsev neeg ntawd thiab nws tus tub, ces thiaj li tuaj txhos ntua caug ntawm Ntxoov Vaj tsev ntawm qhov rooj sab nraud quaj vwm leg rau kuv. Kuv thiaj tias txhob quaj, txhob quaj, nej tsis mloog kuv hais ces zoo li ib nyuag tshawv txheej lawm. Kuv twb hais nej tias tam sim no kuv ua ua neeb kho lub ntuj lub teb, mas tsis ntev tom ntej no kuv kho tiav mas nej yuav zoo nawb, kuv yuav nej tus ntxhais lawm kuv yuav hlub nej. Tsam no ces kuv tsoom Hmoob tsis tau nkag siab, tsis tau to taub, tsis tau pom ces ua qhov twg los tsis tau tiav ces zoo li nyuab nyuab rau nej, tab sis nej txhob xav ub xav no. Kuv pom xeeb yuav nej tus ntxhais lawm, kuv yeej yuav pab nej, yeej yuav hlub nej. Hais rau txiv ntxawm Txooj Suav li ntawd thiab tus dab laug Lis li ntawd, ces thiaj li ua sib qawg quaj sib qawg quaj tas ces lawv quaj quaj rau kuv tas. Txhij coj lawv los tham tham ces txhij muab tau ib leeg me ntsis nyiaj rau nkawd ua lub qe rau nkawd tag ces txhij coj nkawd los tsev. Thiaj li hais rau nws hais tias, Tshoob Kos mas kuv hais li cas nej ua li ntawd na, thaum ub kuv yog tus tswv, los rau niam no los kuv yog tus tswv, ces kuv yuav yuav nej tus ntxhais lawm ces kuv yuav hlub nej txom nyem qhov twg kuv muaj li cas kuv yuav muab li ntawd rau nej txhua leej txhua tus es kom nej nias lub siab ruaj, siab khov siab tawv rau kuv, cia siab rau kuv na, ib hnub tom ntej kuv yuav pab nej. Lus mas hais li no kiag lawm os. Ces thaum ntawd ces thiaj li, lus mas muab tham li no xwb no mas, ces kuv thiaj li los ua ntaub ntawv ib puas tsav yam tas ces nyob tau 15 hnub ces kuv thiaj los lawm. Ces nyob 15 hnub ntxiv nrog poj niam, ces dhau ntawd ces kuv coj poj niam tuaj ua ntaub ntawv Vees Cas tag ces kuv thiaj los lawm na. Kuv los lawm ces, kuv los lawm ces kuv thiaj li los ua tau ntaub ntawv tau yim lub hli nkaus ces tos kiag tau poj niam, kuv thiaj mus tos kiag poj niam. Thiaj mus tos kiag poj niam ces tos kiag poj niam tuaj lauj, mas wb ua ntaub ntawv, tsis yog ua ntaub ntawv sib qhaib na, ua ntaub ntawv hu nom hu tswv yuav tiag tiag na. Kuv li mas kuv muaj ntaub ntawv yuav poj niam os. Ces thiaj li nrov rig mus tos poj niam ces thiaj coj poj niam tuaj. Thaum tuaj txog lauj no ces wb thiaj li npaj qhov hais tias yuav nquam tus nywj mas yog yuav mus nquam qhov twg no na yog. Ces thiaj li npaj qhov hais tias yuav nquam tus nywj ces los mus nquam rau ntawm ua, no ua tij laug Yob Nraug Zuag teb chaws no. Ces wb thiaj li tau teem mus rau cov kwv tij Mab Nyas ntawd ces wb thiaj li tau mus nquam tus nywj nyob rau xyoo 2009. Ces nquam tus nywj rau 2009 ces thaum nquam tas ces thiaj paub hais tias yuav los mus ua li cas rau li cas. Thaum mus nquam tus nywj ntawd ces thaj Nais Phoo Vaj Pov tau siab phem, tus neeg hwm li txiv dev lwj kas lawb dab ntawd ces tau mus nrog Nais Phoo Vaj Pov tham ces kom Nais Phoo Vaj Pov tso cai rau nws muab kuv tua pov tseg, mas Nais Phoo Vaj Pov los txeeb kuv qhov chaw ntawd ua qhov chaw tiag taw mus ua txeeb Nplog teb no los mas, hais lo lus tseeb tseeb li no los mas, hnub no kuv los hais mas kom Nplog muaj pob ntseg os, kom Hmoob txhua tus nyob hauv ntiaj teb no muaj pob ntseg os. Mloog cov lus no, YouTube los kom mloog cov lus no muaj pob ntseg na, los mus rau Google los mus rau Facebook los kom muaj pob ntseg mloog cov lus no. Qhov kuv cem cem Hmoob cem cem lub teb lub chaw mas yog pib li no tuaj na. Lawv los tua kuv rau Phab Mab teb rau lub sij hawm kuv tseem ua neeb no los mas, ces kuv thiaj pib chim pib npua taws rau tsoom Hmoob tus hlob tus yau los mus lawm ua ntu zus no na. Tsis tas li ntawd, thaum kuv los mus nquam tus nywj ntawd ces peb yeej npaj qhov sib tua li na, rau qhov lawv los tua kuv los khuj kuv los quab yuam kuv los muab kuv poj niam cab coj mus mos deev na yom, tom Phab Mab teb los ua li ntawd thiab os. No yog Phab Mab ua na. Ces yog tim yus cov Hmoob no mas cov Hmoob Thaib teb yog cov uas siab phem, yog cov uas tau txais cov nyiaj uas raug thaj Nais Phoo Vaj Pov thiab cov Hmoob tus uas Tuam Vaj thiab tus uas Nom Phaj quav dev, Nom Phaj Xeem Mab mus rau Muas Txiaj Looj lawb dab ntawd no mas yog cov neeg ntsej muag lawb dab ntawd no mas yog. Ces Nom Phaj Xeem Mab mas tsis lawb dab os, tsis yog tus Nom Phaj ua movie os, tus no mas tus Nom Phaj Xeem Mab khaub hlab os. Ces tus no mas peb tsuas ntiav ua qhev txhais lus xwb no los mas. Ces cov Hmoob Thaib ua txhaum rau kuv mas peb muab tham hais tias thaum lawv ua li no tua kuv no ces ntxias kuv cov neeg kom ntxeev kuv kom tua kuv pov tseg rau nram Phab Mab teb no los mas, es lawv uas yuav cia Nais Phoo Vaj Pov los mus ua tus tuav tag nrho txoj kev ntawd yuav ntxeev teb chaws no los mas Nplog, kom nej to taub li no mas Nplog thiab tsoom Hmoob 30 xyoo Nyab Laj, tsoom Hmoob nyob Meskas teb. Qhov kuv cem cem neeg, qhov kuv hais rau Tswv Ceem Rog, Tswv Ceem Rog tias kom kuv kav tsij cem, es Tswv Ceem Rog muab lub ntiaj teb no tua pov tseg no ces yog qhov no ntag los mas na. Yog tias peb nej tseem tab tom mus ua tshawj, tab tom mus nqua Vaj Lug Kub es peb muab nej tua pov tseg no ces peb tuaj muab nej tsim txom, tuaj tawm tsam nej, tuaj rhuav nej no ces txhaum rau nej txoj cai no na yog. Mas kom nej cov lawb dab no paub qhov no zoo. Hais txog ntawm kev cai hauj sam los, yog hauj sam tseem tab tom leb dab peb mus rhuav tshem hauj sam mus tawg tso no ces peb yuav tsum raug hauj sam lub hauv paus ntawd muab peb tua thiab no mas yog hais li ntawd. Yog tias peb Hmoob kuv tseem tab tom ua neeb tub tuag paj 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 no ces nej los rhuav tshem ces txiv yawg tswv tseem rog yuav tsum muab nej tua pov tseg no mas. Qhov lub ntiaj teb no pib txhaum no mas yog tim li no tuaj na. Hais no rau nej na. Ces thaum peb los ua li ntawd ces lawv muab ib leeg no yog 200 dollar 200 dollar na coj los ntiav kuv cov neeg kuv tos tuaj ua neeb na. Txooj Lauj Lauj no ces, Txooj Lauj Hmoob Vwj no ces yog Ntsuab Choj tus tij laug no. Cia li ntxeev siab kiag, niag nruas hauj sam los cia li ntxeev siab kiag. Ces kuv nplaum tawm heev li, kuv tias cov ntsej muag dev no, kuv tos tuaj na muab nyiaj pua kev na. Ib tug txiv neeb no kuv muab 400 dollar kuv tseem them nqe noj nqe haus tib si. Kuv tseem muab Ntsuab Choj tus tij laug uas Txooj Lauj Vwj no kuv muab 1400 dollar rau na, kuv tseem them nqe noj nqe haus rau thiab, es tseem yuav quab yuam kom ua li cas ntxiv thiab na. Nws tus poj niam kuv yeej hais tias kom txhob tuaj, yuav niag poj nruas ces niag muaj muaj vij muaj sw kom txhob tuaj, kom Txooj Lauj tus tub, Txooj Lauj Vwj ntawd, Hmoob Vwj ntawd tus tub nrog Txooj Lauj tuaj xwb no ces tsis kam, tus poj niam txeeb tuaj no. Ces tuaj ces ua txhaum tiag lauj. Lawv, Txooj Lauj tus poj niam Ntxi Pim tus ple xiav ntawd thiab Txooj Lauj thiab nruas hauj sam lawv peb tug ntawd mus hlawv xyab nram tso vaj khaum lawv loj kom kuv tuag es cia qhov chaw ntawd rau nais phoo Vaj Pov los ua chaw tiag taw muab Nplog tua no na yom. Lub ntsiab lus ces hais li no ntag los mas na, Nplog na. Ces kuv thiaj chim siab, kuv thiaj loj xov kem suab los cem cov neeg nyob hauv ntiaj teb no, yog leej twg tawm tsam kuv ces tsis haum kuv lub siab. Ces kuv thiaj cem, ces kuv thiaj hais ces kom tswv tseem rog muab nws txiav tes txiav taw, muab nws ntsuj qaib ntsuj noog rho tawm no mas hais li ntawd. Cov lus tiag tiag yog qhov no. Ces kuv hais li no rau nej, dhau ntawm no mus mas kuv hais li no nej twb paub cov hauv paus ntsis lus lawm. Tsoom fwv Amelikas mas nws tsis to taub, nws tsis nkag siab tias kuv kom ntes tus neej hwm li txiv dev Lwj Kas ntawd coj mus kaw coj mus teem txim no los tsoom fwv FBI mob mob qub yeej tsis ntes li no mas. Kuv kom ntes tus Robert Markey tuam vaj ntawd coj mus kaw no los tsoom fwv FBI mob mob qub no mas. Cov no mas yog cov tsoom fwv FBI nyob California xwb os, nyob Sacramento os. Tsis pub kom raug rau cov FBI nyob lwm lub teb chaws os, lwm lub xeev os. Cov no mas mob qau tiag tiag lawm, hais rau nej lawm, tej nom tej tswv Amelikas, ntsa npaiv nteej, ntsa npaiv nteej. Koj paub los hnub no kuv hais, kuv cem cem nej sawv daws no mas yog vim hais tias lawv tua kuv ne. Hnub no Facebook thiab Google nej puas paub tias lawv tua kuv mas? Kuv yog ib tug neeg txawj tiag tiag, kuv los nyob xeev Alaska ntawm no, tsis muaj teeb meem rau lub teb lub chaw no, tej nom tej tswv yuav tsum hwm kuv me, yuav tsum yoog kuv me, yuav tsum ywj kuv me. Kuv thiaj pab nej me, kuv cem xwb tsis tau muab riam muab phom tua na yom. Tej nom tej tswv no nim no lawv to taub zuj zus, lawv paub hais tias kuv yog ib tug neeg leb dab mas leb tau dab ntxwg nyoog kom txhob tua lub teb chaws no. Ne, kuv lub teb chaws ntawm no tsis muaj teeb meem na, txij ntua Alaska no, nyob puag pem Fairbanks los mus rau Wasilla, Plymouth los rau qhov ub qhov no, los rau qhov no kuv tiv thaiv tag nrho peb noj qab nyob zoo lawm, tsoom laj mej pej xeem. Tej nom tej tswv los ua kev nkag siab tsis txhob rhuav tshem kuv. Kuv cem no cem tus neeg phem xwb, tsis tau cem nej ib tug leej tug twg. Tus twg ua txhaum, tus twg ua phem kuv cem tus ntawd xwb. Es kom nej paub qhov no nej txhob los mus cuam tshuam, txiv yawg thiaj tsis muab nej tua pov tseg no na. Qhov teeb meem yog qhov no na. Hnub no kuv ua tau teb chaws lawm, kuv hais li no rau nej. Hais txog ntawm kuv poj niam wb los ua hauj lwm no mas qhia meej meej rau nej hais tias, thaum kuv nquas tus nywj ntawd tag ces los tsev ces Txooj Lauj tuag kiag na. Txooj Lauj Vwj tuag kiag na, tus Hmoob Nplog ntawd na. Ces tus nruas hauj sam ntawd ces vwm vwm ces twb ua neeb tod twb ntaus kuv tom pab mab teb. Peb ua neeb mas peb muaj peb lub rooj, kuv yog lub thib ib, poj niam lub thib ob, nruas hauj sam lub thib peb. Nkawd ob tug ntawd los txais tos kuv rau xyoo 2003 ntawd nyob rau xeev Khuam. Ces txais tau tias nruas cia li los ntaus kuv ntawd ces kuv twb chim lawm. Kuv yog tus tswv kuv them nyiaj 100 tsav yam sawv daws noj sawv daws haus os. Ces nws mus ntseeg nais phoo Vaj Pov, nws mus ntseeg cov Hmoob lawb dab ua li ntawd no na yom. Ces twb qaug kuv lawm lauj, ces kuv thiaj tsiv siab, kuv thiaj chim ces kuv hais Amelikas, Amelikas tsis tuaj kuv tog thiab ces nim no lub teb chaws puas tsuaj ces yog cov tsoom fwv FBI nyob rau Sacramento ntag na, hais rau nej cov nom cov tswv nyob pem tsev dawb nyob Washington na. Nej paub tias lub xeev California mas siab phem tshaj plaws na. Cov tub ceev xwm thiab cov tsoom fwv FBI mas thaum lawv taub hau los quav lawv paim quav no ces peb Hmoob ntxub lawv ces lawv mam li tig rov qab los mus mloog qhov tseeb no ces kuv twb nplog taws txaus na yog. Mas tam sim no lub xeev California puas tsuaj no mas yog tsoom fwv FBI tawm tsam kuv, kuv thiaj tsis nyob nrad kuv thiaj khiav los rau pem no. Ces kom txiv yawg lawv muab teem txim kom California ntsoog kom tas no ces yog qhov no na, qhia rau nej paub na cov nom cov tswv na. Mas ua txhaum tsis tau os, kuv hais tias kuv yog tus tswv, yog nej ua li ntawd yuav txhaum rau kuv, ces kuv yuav tsis pov puag ces nej lub teb chaws zaj dab zaj mab zaj sua zaj ntxwg nyoog yuav tawm tsam peb niam ntuj txiv ntuj lawv ces lawv yuav muab nej tua pov tseg no ces yog lawv tua lawm ntag na, hais rau nej paub na. Mas qhov no yog li ntawd, mas kom nej nkag siab li no. Dhau ntawm no ntxiv mus mas tham txog ntawm qhov tias kuv yog tus tswv, mas nej txhua txhua tus los ntseeg kuv nyob rau hauv vaj loog cag leej keeb koom haiv los mus rau hauv kuv tus qab ntaj neeb mas kom nej nyob tus tus. Nej txhua tus kuv poj niam kiag include rau nej txhua tus, mas nej txhua tus yuav tsum saib taus kuv na. Nej saib tsis taus kuv nej dig muag tiag tiag lawm. Hnub no nej yuav tsum tau paub hais tias cov ntsiab lus kuv yuav tham qhov no mus tom ntej. Kuv tau los ua teb ua chaw no mas nej tsis paub, thaum kuv nquam tus nywj tas mas kuv paub hais tias kuv yuav ua li cas li cas li cas thiaj mus nrhiav tau tswv ceem rog Yaj Swm Lwm. Kuv paub hais tias kuv yuav ua li cas li cas li cas thiaj mus tos tau kuv tus ntxhais Vaj Hmoob Moos Nkauj Liag hauv zaj txiv zaj laus teb rhuav tuaj tawm ntawm lub qhov rooj ntawm Noom Taj ntawd na, lub pas zaj Noom Taj ntawd. Nej puas nco qab kuv coj kuv niam tais poj niam roj ntsha ntawd thiab uas kuv tus muam niam Ntxoov Vaj na, mas thiab niam tais Xaiv Mos peb sawv daws mus, tau mus ua ib rooj noj rooj haus rau ntawm lub pas zaj Noom Taj, mas mus hais cov lus tas. Ces dhau ntawd los mus tau uas li ob xyoos na, ces lawv thiaj li qhib, lawv thiaj kam qhib na. Los txog kiag rau xyoo uas hais tias 2014 no, lawv thiaj kam qhib kuv tus ntxhais tuaj, ces kuv thiaj li mus tos kuv tus ntxhais. Thaum mus tos tau kuv tus ntxhais los no ces thiaj li paub paub, thiaj li pom tias ua tswv ceem rog nyob qhov twg ces yuav mus tos tswv ceem rog no na. Ces hais li no rau nej, mas kom nej nkag siab, thaum kuv los mus nrhiav tau txiv yawg tswv ceem rog, ces nrhiav tau txiv yawg tus kwv, nrhiav tau kuv tus ntxhais Vaj Hmoob Moos Nkauj Liag, ces lawv peb tug no thiaj los ua hauj lwm. Kuv thiaj muab lawv tsa tes kaw av ces thiaj kom lawv mus tos niam pog txiv yawg Ntaub, niam pog yawm Nrob, niam pog Dawb Hau, txiv yawm Ntaub, niam pog Ntawv, poj Hmoob Txwg yawm Hmoob Laus, poj Hmoob Ntsuab yawm Hmoob Lees. Ces cov lus Hmoob Lees ces kom peb, nej yog Hmoob Lees los txhob hais lawm. Poj Hmoob Ntsuab yawm Hmoob Lees ces lawv muab coj mus tua pov tseg lawm no los mas, hais li ntawd. Ces kom txhob hais cov lus Hmoob Lees lawm no mas, nej yog Hmoob Lees los kom txhob hais lus Hmoob Lees lawm no mas, tham li ntawd os. Ces dhau qhov no ces thiaj li los mus tham hais tias qhov ntawm kuv los mus ua cov hauj lwm no no mas, thaum tos tau txiv yawg lawv tuaj lauj no ces kuv thiaj li hais tias txhua yam txhua tsav mas kom mloog kuv hais no na. Mas peb yuav npaj ua tsov ua rog no nrog dab Ntxwg Nyoog no. Ces cov no ces yog cov kuv los qhib tag nrho 100 tsav yam no na. Mas kom nej tsis paub mas nej yuav tsum hwm kuv. Tsis muaj tus coj mas yeej ua tsis tau, yeej tsis paub tias yuav ua li cas thiaj ua tau txoj hauj lwm thiaj yuav ua tau teb chaws rau sawv daws no. Mas kom nej yuav tsum ris rawv kuv cov txiaj ntsig no, cov txiaj ntsha, cov uas pov thawj no no na. Mas nej txhob hais lus txhaum no na, kuv thiaj tsis muab nej ntaus, thiaj tsis muab nej teem txim, thiaj tsis muab nej tua pov tseg no na. Cov lus no ces yog hais rau tswv ceem rog ces tswv ceem rog yuav muab nej cab mus no, muab nej teem txim no, leej twg twg los tawm tsam kuv, los hais cov lus ntxog kuv qab pob yeeb los mus rhuav tshem kuv, cov lus no ces nej mag ntag os, kom nej to taub os. Yog li no mas tswv ceem rog thiab txiv yawg Vaj Nruab Ntug thiab txiv tuam meem Huab Tswj Ntug los mus rau Vaj Tswb Tsob, Vaj Xeem Ntxhais, Vaj Yim Leej lawv mas lawv tsis zam txim na. Kuv tus ntxhais Vaj Hmoob Moos Nkauj Liag lawv mas lawv tsis zam txim na. Mas kom nej paub qhov no, tus twg hais lus rau kuv mas hais kom yog no na. Txhob rhuav tshem kuv, muaj kuv es kuv ua tiav kuv txoj dej num es nej los mus khaws ua qhev, los mus khaws ua nej cov dej num xwb, nej txhob khav theeb mas, nej txhob los mus txeeb hais tias nej, kuv tsis paub nej thiaj paub no mas. Yog ua li no ces nej yuav raug tua, yuav raug tua pov tseg lawm. Mas nej hais tias nej tsis paub, kuv li kuv tsis paub, dab txhom txhom kuv mus lawm mas, dab muab tshuaj los lom kuv mas kuv tsis paub mas nej thiaj paub no yog. Ces hais cov lus no ces yog nej yuav tuag na. Yog thaum nej ib tug twg yog hais lus li no no ces nej yuav thov tuag ntag os. Kom nej to taub zoo zoo li no na. Es nej txhob muab cov lus no coj los hais hais tsam ib ntsis ces kuv muab nej ntaus ces nej cia li tuag no na yom. Kuv ntaus ib tawg ncuav peb tawg ncuav xwb ces tuag na. Nej pom kuv ntaus tus Xeeb Xis Yaj ne, kuv ntaus nws peb tawg ncuav li no xwb es nws cia li tuag na. Nej puas paub? Nej nco zoo zoo li. Yog tsis txawj ua hauj lwm ces kav tsij mus kaw av na. Yog tus twg ua hauj lwm lawm ces yuav tsum ua kom yog kev yog cai. Lub caij kuv ua los mus qhib tau kev ua tsov ua rog, txiv yawg lawv yuav ua tsov ua rog li cas lawv noog kuv nkaus xwb. Na hais txog txoj kev ua tsov ua rog, hais txog tus nywj tus vij tus swv, kuv nres tag nrho ib puas tsav yam. Es nej no los ua qhev los mus nrhiav neeg los mus txais tos cov neeg xwb nej twb tsis txawj. Es nej ua no nej twb cem kuv. Nej cov no yog dev xwb tsis yog neeg a. Yog thaum kuv los hais ces nej mag txim tiag tiag lawm, qhia nej paub lawm. Nej tsis yog tus tuav lub hauv paus yuav los mus ua civ tov civ yam los mus qhia txog pog thiab yawg lawv ntaus tsov ntaus rog yuav ua li cas thiaj txeeb tau cov teb chaws rov qab. Nej twb tsis yog cov qib dua no na, nej yog cov qib dua mus nrhiav laj mej pej xeem, nrhiav pog nrhiav yawg, nrhiav niam nrhiav txiv xwb. Kuv xav tias nrhiav nyiaj txiag, nej txhob khib khib na. Nej khib khib kuv yuav muab rooj plaub no ntsia na, mas sawv daws yuav tuag na. Yog li no, kuv xav kom kuv poj niam los paub kev cai thiab txhob tawm tawm tsam, kuv thiaj tsis rho nplawm tooj nplawm hlau los nplawm na. Yog thaum kuv nplawm no ces yuav raug rau uas cov neeg uas ntau ncauj ntau lus no yog. Es lus ces kuv tham li no xwb, es vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab zoo. Nej txhob theev nyom kuv na, nej theev nyom kuv tias twg twg nrog kuv poj niam tham, nej txhob tham tham na nkauj ntxhi na. Koj yog ib tug neeg tsis paub yeej paub swb, ib ntsis koj yuav mag dais pob caus os, Nuj Loob yuav muab koj nplawm os. Koj puas paub hais tias koj tham li ntawd nrog kuv poj niam twb txhaum rau kuv lawm na nkauj ntxhi? Koj yog ib tug maum dev, koj tsis paub kev cai. Koj yuav tsum to taub tias txoj kev ntseeg no ua teb chaws nyuab nyuab li. Kuv poj niam no los mus nrhiav cov pog cov yawg xwb, ntawd yog nws txoj hauj lwm. Nws yuav tau ua nws. Nej twg twg nrog kuv poj niam tham hnub no kuv hais rau nej na, ceeb toom rau nej na, nej tsis xav kom nej dai pob caus ces nej yuav tau tseg thaum kuv poj niam piav ntau rau nej muab xov tooj khwb txhob nrog nws tham lawm. Kuv poj niam coj tsis tus, coj tsis zoo na. Ib tug neeg twg coj zoo zoo mas tsis tham kuv lub npe, tsis tham kuv txoj kev phem. Kuv tsis muaj qhov phem, es pheej yuav kom kuv los mus nrog nej ua txij tog txij peg mus tos tej pog tej yawg, lawv tsis yog cov neeg coj noj coj ua na, lawv tsuas yog cov los mus zwm rau kuv lub teb lub chaw xwb na. Es yuav kom kuv los nrog nej ua txij tog txij peg, kuv yog nom yog tswv na. Nej yuav thov tuag los yog ua li cas nej yuav cem kuv luaj li? Tseg kiag na, tsis tseg nej tes taw dam ntag na. Nej paub tias txiv yawg Tswj Keeb no, kuv kom lawv ntes nej ces lawv ntes nej ntag, nej puas paub? Nej tus twg tsis paub cai tham nrog kuv poj niam es cem kuv nkaus nkaus xwb nej tseg na. Nej tsis tseg nej mag tiag tiag os, es tham li no xwb. Cov lus no yog tim li cas kuv txhob txwm muab tso rau YouTube rau ntiaj teb paub, rau qhov tias nej twb yog los nyob ua no nej twb yog ntuj neeg ntuj ntxhais, ua cas nej tsis paub cai? Nej tsis paub cai, nej tsis nyob raws txoj kev txoj cai, es nej yuav rhuav tshem kom kuv npau taws, kom kuv muab tej plaub tej ntug no hais kom nej mag txim. Txhua yam txhua tsav kuv hais rau nej hais tias nyob raws txoj cai na, thiaj tsis mag nplawm na mog. Ok, sib ntsib dua.